Hallelujah. Praise the Lord. Tini ferangkrei. So, ani makhang nanok nukmanglak fiaba kaito ni kogla seng belai keplai ke tini serungnani siap manai. Hallelujah. Nok tiada. Pada seng zoto no. Kethang kok no. Keplai kok no. Pal ke serung lainai. Hallelujah. Pada gana Bible nalayan. Nok zoto no gana Bible nabedi. Hallelujah, praise the Lord. So sorry tini makhang pulong man glaka ferang krini bagai, but makhang important ya kai tuni kokse. So narok tiar mang nublana. Ang title naraka nang Saide man Jisu Chwngno Naphaina Kasukha. Hallelujah. Yes, nang Saide man Jisu Chwngno Naphaina Kasukha. It's a big question mark. Belai keno kaisa prosto budok chinno kotorma nang Saide man Jisu je phaina kasukha. Hallelujah. Fighting ke second coming hake Jisu phaina ni slai sekang tamong nai bobo hairok nukjak nayo sangsaro. Abrok no elambak ni kok thebe ke seng buzilanya thanglayana. Tei bini kogo kuplonggai bono naising lai tong layan tiar ke jedenu Jisu sok payo jedenu Jisu Naphaina bagai o sangsaro phaifiro seng tiar ba klai sakeno Jisu ai baksa bini thaniwo bobai baksa achini bagai tong thai sanamjak mani aro seng thanglayan palke. Hallelujah. So Jisu je phaina kasukha haikaba second coming abobo hayang nai aborok na tei je mansak elambak ni kok thaibai ke seng cherei bujilayana serenglayana haiken rok gana Bible naka tei notepad kolom kongsa naka ang saimano puilani Bible verse seng nailen faidi Matthew chapter 24 verse sengkangke 36 ang koinai gana kobro Bible haikaba mobile o naitang nairok no copy paste khlai redi comment section no haike joto no seng nugui mannai haike sranglai mannai Matthew chapter 24 verse 36 utam sejak tong fadinai layan. Hallelujah. Matthew 24 verse 36. Matthew 24 verse 36. Matthew 24 ni 36. Hallelujah. 36. Fighting ke pal ke kaito no pula ya farlayana hagete busang uthuk ke bujiman nani bagai. Thank you Lord nini zora kaham ni bagai afa belai keno sep kahan manfiu ko tinibo meni kok thaino koplai ke serang nani afa belai excited te belai khasrang jak tinibo haino nang nini kathang kok ba ke koplai khlai nang phainani sal asal no keplai ke naisingai te ready tiar ke basa jak ke seng tongui mannai abahai ke nang sana sanamnani bagai ni kok thaibi kuplong khlaina thangi dong nen thani submit khlaio jorano lo phrongnai kaham nang si Holy Spirit phrongdi seng tiar serengnani bagai khunju belai ke krake bebak nin thani ya faro keplai Jisu Kristo ni mong baike afanin thani hambai rishano. Amen. Hallelujah. So fighting ke okay
tini tangai makhang nukjagya baksa katal faina rok saimia phangmano tini ferang krei current krei thango watui phaikang keno so no problem watui phai current krei jangi tong tamungi tong abisini kono lenden krei tini lenden kaitor baise kaitoni kok baise so pitu non belai hambai bible verse ni bagai a sal bai a jora bufuru phaino abo kebo sawi manya chukna hani shwari buya sajla buya afa simise fa simise sawi mano hallelujah tini sengje jisuno na singi tongo sini subra jisu kristo bobai thang sudo saimanya bo bufuru phainai sabo saimana bo afa simise saimano tini kaitor simise sawi mano bufuru jisu kristo no rohonai जों जेतिया रंजाख्रंना नाफाइनानि बागै आबो साबो साइमान हाइका साबुनि थानिओ फान तं माले काइतोनि थानि सिमिसे चुकनाहानि स्वारि बुया साजला बुया आफा सिमिसे यस फा सिमिसे आबोनो सावि मानो हालेलुया प्रेज द लॉर्ड अमोनो जों पुइला क्लियर लायानो जों जे जिसु ख्रिस्टनो नासिङै दंगो O Jisu Kristo bufro phainai ab sungsani kebo borok saimanya chukna hani shwari rok bo saimanya sajla bo saimanya sabo saiman male fa simise saimano afa simise saimano hallelujah sung mia serang like pohor nina kaitorong ka sabo pohor binaron je pohor ongkhori phayo be kok se pohor yakung ni chati lamani pohor Malik sabo malek kaitor se hallelujah so chungno bufuro bini thanibo boy baksa ke tonnani bagai tlangnai o sungsani ti sawoi abo sabo saiman male afa simise saimano chukna hani shwari buya sajla buya afa simise saimano hallelujah so chungbelai khatung khajang thai o afa kaitoni busa tabuk sabo male Jisu Kristo busang mani hai chungbo tabuk Jisu Kristo te kaitoni busa engma bai Jisu Kristo sungsani pohorung phaikya tabuk Jisu Kristo ni bising te kaitoni busang ma bai chungbo haino tabuk sungsani chati pohor sungmia srai srai ke serang laikya haket puilauno angnorokno question bai ke chengkha nung sawi de man hallelujah Jisu Kristo sungna Naphaina Kasukha hallelujah o Jisu Kristo Naphaina ni sal hakel je dino second coming asal ni main phan hekaba asal no sanamnai heka sal tu phaire phaine sini langmao aba saboni thanio khomota phan authority tonghan male afa simise sawi mano sini kaitor sini simise sawi mano bini thani simise fan tongo so omok sang pila clear ang laigrana as halbai azora bufro phaino abo keo sawi manya sungsani borok sawi manya chukna hani shwari afan ganang rok sudu sawi manya sajla Jisu Kristo sudu sawi manya sawi man afa simise sawi mano o afa sabo abongka Jisu Kristo tui ninibo tabuk babu anibo babu ninibo afa anibo afa akai tuni busha engka seng boma haike silbuka sengno kai tuni busha engmani mari tamo male Holy Spirit phola kathar baike silbui sengno tamo khlaikya bini busha nei punogi rekha sengte sengsani liya boroni chukna hanise so seng tabuk sengsar tam khlaitong berai na phaile ma haise tamni bagai kaitoni mungno kusuk khlainani bagai hake seng salsa haina hai boro thangpinai chini soi nogo seng thanglai pinai sini soi nog bobo abongkha chukna ha kaitor bai tonginani bagai se hake ara tlangnani bagai kaisa jora tongo a jora sabu sawiman aba afa simi sawimano a jora wo sabo thangiman nai je kaitoni busa engjakro folano receive khlai kaitoni nukhungni borok engjakro Jisu Kristo no
bokhabai poito khlai bukhokbai subrai hanjakrok borok simise a salo Jisu Christo jedina Naphaina phayo kaitorni nukhongo permanently thangnani bagui haikaba soginani bagui tlangjaknai asal sabu sabiman afasimisi sabimano so clear asuk jora sing clear laikana fari next phasing sing thanglai na belai kheno tongthogo te khasrango tang hinmale elembago obahai kok krei hinmani krei bebak rino tongo so second coming as halni kok rok busin thani tongo so fari engenge sing srang laiane Mark chapter 13 verse 26-27 ang koinai norokno copy paste khlairnani bagui kok brok bai hallelujah tamo Mark chapter 26-27 sorry 13 ni 13 ni 26-27 no sing nailayana ara sing tebuku thu ke bujiman lainai a second coming as Jisu Christ phaipenai hanmani a sal noragi sing tebo kotho tebo srai ke sing bujiman lainai Matthew 13:26-27 sorry Mark na ang Matthew ni jakana Mark 13 ni 26-27 Asabai ajora bufuru faino ke besai mania Chukna hani swari buya sazla buya Pasimise abosai mano yes Mark 13:26-27 mara mama kya 26-27 Mark 13 Mark ni 13 ni 26-27 tam sijak tong phari porilayane kokbro goi tamuno manke please anorok obuklai di copy klai paste klai di comment section hake je cho to live tong nei rok srai kesen nogui banani ang English pori tong krani then everyone will see the Son of Man coming on the clouds with great power and glory himself jedene Jisu Christ phainai jedene afa chini kaitor ajarano snamiranai as halo jedene Jisu Christ phainai everyone will see jotono nuknai himself Jisu Christ no hallelujah dini kabang borok rok Jisu Christ asai phaikya chini bagai buzaka thik sarka saklaika bolir zaka krosakanta buzaka thikya thangai basaka mano বিশ্বাস খাইমান লাইয়া পইতো সালাইয়া kabang borok no but adinole jotono nukbaina hinisau everyone will see the Son of Man hinisau hallelujah so nang tini Jisu no yasak jak bkhabai poito khlaiei hallelujah bkhabai Jisu no poito khlai nang bukhokbai subrai ni gosi kaitone bsangjak nanga dino Jisu Christ no nugnai te boy baksa thangi mannai but tabuk phano important dia hai ka ba reject khlai tongu Jisu Christ no dhut thnai hallelujah so aba hai borok rok adino joto no Jisu Christ no nugnai tuma Jisu no yasak tuma Jisu no yasak jagya hallelujah pia ba farak asuk nungnai je Jisu Christ no yasak jagrok hingke ba bobai baksa thangnai yasak jagya rok hingke ba kelangai haike ba yakari kelangjak nai sangsaro hallelujah praise the Lord so tam sajaga everyone will see the Son of Man coming on the clouds with great power and glory hinisau belai phan ganangke authority ganangke tamo clouds hinisau achumoi tike faina hinisau great power and glory hinisau belai sing sasake te belai phan kotonotui bo a second coming haika singno na faina hani je sanam jak salo kaitor je sanamui tongna salo Jisu Christ fainai te tamungnai
jotono nugnai phanganang kokhe te pelai sung sasaka phainai sabono chwngno naphainani bagui je bono bokhabai poito khlai bukhukbai subra hine gosijak borokno naphainani bagui. Hallelujah. Praise the Lord. Tangmla sung o sungsarniya. Chung kai to nerani phaimani ba chini tong thai permanent address kai tor tongmani thai no. Sung arono thangi soginai. Hallelujah. Tini kemo borok gosina naya dhut thne no. Sabo saiman thiman yagulo tamang hne no. Hallelujah. Saiman ya ni bagin to elam bak sono ya farzago saiman di hnai. Shidi hnai. Ngano lama funogui reka. Nono bebahag no clear ke buzina ni sep khlai reka. Abon yagulo suduse dhut thno buzina naya sabo si tamo abo hakin na excuse khlai unge abo nini bepar it's your personal problem. But kubi kokke obuno. Jeng kaito ni nukhungni borok. Kaitor baithangno jeng bobai chali thangmawo bo baithangno sep khlai ka Jisu Christ no ruwi haino hai jeng bini gana sokbai phiuka je Jisu no bokhabai poito khlai bukhukbai subrai hine gosinairo haina hai kaitor nukhungo sokbai pika a kaitor nukhungo sokbai jagrogno kaitor lama snam phiuka jora snam phiuka a jorao a salo Jisu Christo tamo nono ano je kaitor ni busang jagrogno naphainani phainai. Hallelujah. Praise the Lord. So khasrang jakda nok tong thukjak nablai oi kogro itam sijak 13:26 okay afro khe borok ni sajla nokjak phayana bo chumuyo khe belai phan krak angui sung sasake phayan hni sau yes a phan krak te sung sasake je dino phayo nang angle thangnani bagi tiarda. Are you ready? Are you confirm? Nang confirm da nang tiarda. Hallelujah. Praise the Lord. Obviously question kotor hingke jara tabuk phano Jisu Christ no bishas khlai sugui manya yasak sugui manya adino wahuli kap phano girogui muktui sokorbai phano solution tai phaiglak tangle grace priyo tabuk khairok mani jora nung borok buthar phano tomung sitra tongjak phano belai akol hamyo klaijak phano nung tomung no tini Jisu Christ ro bukhabai poito khlai bukhokbai subrai hne gosi phaike nungbo muthangjak mano nungba a second coming go Jisu bai baksa thangnani bagi sep mani mano nungse yapri sena bagi tiarda na kheba thut salu saiman tamo ngya antini ni salo ani je income khanya nangmani je tong thogna nangmani tong thogana hnida nang ya prishanai nake Jisu Christos lama ang bon binios ya prishanai a permanent mothangjak mungse ang kha tungui tongnai aba haike da nang ya prishoi phainai tabunin thaniwo. Hallelujah. Praise the Lord. Khasrangi tongnable so fighting ganke sang nukha ajaga verse 26 so Mark chapter 13 ni verse ke 26 aga 27 ol tam sijak tong and he will send out his angels to gather his chosen ones from all over the world from the farthest ends of the earth and heaven niso renzu ti prasa belai hambai 27 number kanana bo swari rokno haktorni babai briyo rohorane hake borok kaitoni songjak borokno haktorni yaphang busukni thumpayana of Hallelujah.
Jedino Jisu Christo keplai ke sung sasake o sung sara sungna Naphaina bagai phainai nini ani daito tamo just relax ke tiarangai nasingi tongnani se sabo sungno phai thum painai swari haktor babai brai ganangai no sok painai sini gana phainai teitamo songjak haika kaitoni nokuni borok ongjak Jisu Christo no bokhabai poito khlai bokuk bai subrai hene gosijak abahai borokno haktorni yaphang busukni thumpayana hini sao yes angbo tiar hnai ke tore tongchini bisingo jedino Jisu Christo tini phaike tini bohaina ang soguinai ang Jisu Christo no bokhabai poito khlaio bokuk bai subrai hene gosiwo ang bohaina belai ke tiar tore tongchini bisingo hallelujah praise the Lord Boswari rokno haktorni baba ibrui o rohorana hnisau hake borok kaitoni songjak borokno haktoni yaphang bosukni thumpayan hnisau kaitoni songjak borokno hnisau yes Jisu Christo no bokhabai poito khlaina rok borok sabo male kaitoni songjak borok se goshinai toro tong sini bisingo angle songjak se nei Hallelujah. Praise the Lord. Angle songjak bodolo sei goshinai tore tongsini bisigo goshi baigra sidi. Hallelujah. Ang songjak bodolo sini sar. Jisu Christo je dino phayo tomungno tini phaike swarirok je bini songjak no thumnani bagai phaipro angbo songjak ba ang bahaino talangjak nai ang bahaino Jisu Christo bai thangnai permanent ani nogo hnei kebo goshinai tore tongsini bisingo. Amen. Hallelujah. Oh rathakara mostiki. Tini kebangma borok macaya nani haike mungsasek sengsani manano bagai belai kapra lai wana zag lai cinta nang lai hilik zag lai belai keno urumuru eng lai paile hoile ang itong layo but kebo phano pogida thang haike muitu de tong neng je Jisu Christo phaina Kasukha Chwngno bono bini chongjak borokno bono subrai hini goshinai rokno Naphaina ni sal asal phai nani Kasukha nang tiarda atiar ni bagisi nang busuk zora kaphrawi tong sengsani manani bagito nang kaphra phlai mangna tongo but Jisu Christo phaina ni Kasukha jate karjagya angna tei khe tiar ngi basai tongnani bagai nang busuk zora kaphra jakage busuk zora nang ready ingjak busuk zora nang tiar ingjak abuse tabuni soi question kotor hingke proshno kotor ko hallelujah tini rang kri khana phainai samung kri khana samung phinai bebang thik tongo sengsani policy tini lockdown khana phyogur jak phinai but Jisu Christo phaipro nang kade karjak langno obono tuise nang busuk zora wansuk jak haka o wansuk mungo basawi busuk zora nang tiarang jak omosi hingke kok hallelujah praise the Lord sabo thumpainai swari rok sabono kaituni songjak borokno nangle songjak bisingo da khobjak ang songjak bisingo honi goshinai tore tongsini bisingo hallelujah praise the Lord so fighting ke tei kaisa Bible verse nailen tebo clear ang lain sing Luke chapter 12 verse 35 ni simi 40 zora Luke 12 ni 35 not pila naile garane 35 ni simi sing teruk tola phasing sekangi thanglayane Luke 12 ni 35 Luke 12 ni 35 Hallelujah fadising zo ton kulok layane sin Bible Luke 12 ni 35 tam sijak tongaro fadising nailayan 35. Okay. Be dressed for serving, for service, and keep your lamps burning in his home. Wow. Kau guru bay tam sija kisa pes klay gara sidi ang kau bro word karena musung tongka. Halele sengzoton palken nailene. Okay. Changgori kawui cati penanggai norok tiar ketongli. Yes. Ini sati sengjak dah. My dear brother, my dear sisters.
Sengsana tui tu belai no paile hoile ang zak nang. But question kotor ko busi nang sangori khazak da te nini sati sengjak da. Hallelujah. Sengsani mungsasuk mana na te khabrumang a nobar nangma bai sati thuija thangka check khlai nai di. Tomuno sangori khazagya tomuno sati sengjagya hankele nang bo karjak nani chance tongo. Sangori khawi chati phanangai norok tiar ke tongde ni sajak tongo elam bago. Hallelujah. Praise the Lord. Kai tu ni kok bai ke sangori khade tight ke a kok bai no pholawo chungui tongdi. Praise the Lord. Hallelujah. Sangori khawi chati phanangai norok tiar ke tongdi ni so. Khazak da sangori. Chati le sengjak da. Tomono kai tu ni kok kri hinke. Tomono kai tu ni kok kri hinke. Besang bo lo sengnai, sati bo thei thangnai, Jisu Christo phaipro sware rok bini jongjak rok no naitok phaipro nini sangori kri te sati sengjak yani bagai nang khobjak glak. Sangori khazak, sati sengjak mane no swari rok jepron bini jongjak rok no naitok na Naphaina phainai afur nang khobjak nai te klai sake Jisu Christo ba ke nang an permanent nogo chini tong thayo sing thangi man lainai. Betomon changori kring ke di khazagya sati sengjagya mane push. Hallelujah. Praise the Lord. Chini chati sengjagda. Sati sengrenani lama tamo kaito ni kok. Besuk zora excited nang kaito ni kok ni bagai. Besuk zora khas rangjak nang kaito ni kok ni bagai. Prosno budo kotorma nini thaniwo. 36 la tam sejak tong. Pitu ang non koine 36 bo pes khlai ready. As though you were waiting for your master to return from the wedding feast, then you will be ready to open the door and let him in the moment he arrives and knocks. Kaile pandawo thangnai nok phangni selengrok bono naisingi tongma hai. Norok bo tongdi bodugar bo phai kheno a selengrok phiogui soknai. Hallelujah. Tam sojaga kaile pandawo thangnai nok phangni selengrok bono naisingi tongma hai. Norok bo tongdi bodugar bo phai kheno a selengrok phiogui soknai niso. Hallelujah. Naji sing kaile pandani jotol sing saimano. Best example tisi kalaike oro buzinan tu khangke jamai gari phaikya ne laina sing. Tomuna a gari wo kafaya zora wo sokpaya hangangke jamai gari thangpai khangke nang kaile pandao soro sogino ba. Hake jamai baksa nang thangi je manno. Tebu kalai seke ang example lisina. Jamai kaijak na bagai phaikya hamjak katal tlanglani bagai. Absa hamjak katal se nogo kri. Jamai kundina hamjak katal nogo tlangi thangi mano bin nogo. Sing samri katal hamjak katal nanya bagai kaijagi borjagi nukhongo tuipayo. Absa hamjak katal se nogo kri. Hake samri katal hamjak katal no baka tuipaine ba. Tiar sengjagya nogo sekri. Abuni bagino asang tesak ayang 37 puri la yana tebu srai na bagai te 38 no puri la yana te 39 te 40 jora sang puri la yana tebu srai la yana sangoro 37 ko bagai sejak tongo nok phang phai sisajak nuk phaima selengrok hamsanai ang norok no okok sawo
bo sakphang sangori khawui borokno asugri sarwana 37 tam sujak tong pitu or 38 The servant who are ready and waiting for his return will be rewarded. I tell you the truth, he himself will see them put on an apron and serve them as they sit and eat. He may come in the middle of the night or the before dawn, but whenever he comes, he will reward the servants who are ready. Hallelujah. Nokphang hordi borok phano. Aisuk grau phano. Phai sisajak nuk phaima selengrok hamsanai. 39 bopes klaidi. Understand this. If a house owner knew exactly when a burglar was coming, he would not permit his house to be broken into. Nokphang hordi borok phano aisugo phano okay 39 page khlaji 39 understand okay ang 44 jong you also must be ready all the time for the Son of Man will come when least expected. Hallelujah. Khasrang zakda tongthok zakda sungoro srai kenogo kaile pandao thangnai nokphangni selengrok bono naisingi tongmahai norok botongdi bodogar bo phaikeno a selengrok phiogro soknai nisau nokphang phai sisajak nuk phaima selengrok hamsanai ang norokno okok sau bo sok phaio sok sakphang sangori khawui borokno asugrui sarwana nokphang hordi boro phano aisuk krao phano phai sisajak nuk phaima selengrok hamsanai norok tiar khetongdi tamni hinke phaigla khnei tongfruno borokni sajla phayana ora kaile pandana tei example ro tangi himala naidi kengma jorao sung oba heng layo Jisu Christ phaina hinei 2021 ni slide sekang no sajagoi phaimani Hallelujah sajakmang tini 2021 bisingi thangka already 2021 bosor ngi thangka tabuk phon borok sawi tonglayo tongkhonabla tikise enjoy khlaigrana te kisha sakni musung tei tongrana te kisha ani musung mawa ang yapri segana te kisha ani samung nang khlaigrana oba haike nang tongi tongfruno norok tiar ke tongdi ni sabono tamni henke phaigla khnei tongfruno borokni sajla phayana ni saw Hallelujah tini kengma borokni khunjo sungsani kwbangma problem kwbangma disease virus ain phaisingo kuplong kaitoni kok phaisingo jora rnani borokni jora krei so oba haike nang obehela hakeba kaitorbai chaloro aba hai jora ono Jisu Christ tomono sokpaike hanke nang karjak lagdiba ora kaile pandani ko tini kwbang borokno jorao kaile panda o samri katalni logi sogui maniya busy ni bagai samri katalni gari thangpayo hagetamo samri katale baksa thangnani sep mainyangi thangpayo Jisu Christ phaipro nang ta karjakdi nang karjak yangna nangnai ang karjak yangna nangnai jengjo tono karjak yangna nangnai tangi hinmale tiar kheseng tongna nangnai ready kheseng tongna nangnai abo ready sungsani samung bai ready ya kaitoni kogo basai tongnai rok simise ready khe tongoi mano tei kalai sakeno Jisu Christ phaimani salo bobai baksa push ketlang jaknai tei belai khatung khajaka tongthogoi kaitore baksa molbrumni bagi sing tongoi maninai Hallelujah jeng tiarda tomon tiar kangle tiar seni sadi
Hallelujah. Tini tomune Jisu Kristo paike tini bo angkar jagya tini bo ang tiar tini bo ang thangi man nai ni sade. Hallelujah. Praise the Lord. Fading ga geseng tebo next Bible verse nailen tebo srai ang layana ang je Bible verse roi tong marok norok note khlai narak di jate next time haikaba je perpan jora mano norok jora nai pori tebo kuthukke norok bujinai te kai to norok no srai ke phurngnai. Hallelujah. Fadi John baroni 37 seng nai layana. John 12 verse 37. Hallelujah. John 12 verse 37. John 12 verse 37. John 12 verse 37. Sangai lehana. John 12 baroni 37. Kok brobai pes clarity koroksasu. But despite all the miraculous signs Jesus had done, most of the people still did not believe in him. Okay. John 12 verse 37. Okay. Exactly what Isaiah prophet, the Lord will believe. Okay, mar mang khana 37 mang khana. Okay. Bo borok ni bskango asuk soidem ni samung khlai phano borok bono puitu khlailia. Okay, 38 lor tam sujak tong. Sung orotebo buzilayane. Okay, mopra buzina thangka sung 37 is me 50 zora sung ma por nai do. Haketebo srai sung nai. So egloge pass clarity korosase kobrok by baroni 37 sim 50 zora. Total 37 sim 50 zora pass clarity. Hake sung te bo srai ge sung buzi malai ne. 37 sim 50 zora. John 37 12 ni 37 sim 50 zora. John 12 ni 37 sim 50 zora. Te bo sung clear ngai ne. Okay, P2 eglogi pass declare man naila 37 is me wa chino 50 zora. Yang English puri negran do tam sujaktong that despite all the miraculous signs Jesus had done, most of the people still did not believe in him. So this is exactly what Isaiah the prophet had predicted. Lord, who has believed our message? To whom has the Lord revealed his powerful arms? Okay, sangno khawjaga 37 by 38 bo borok ni buskanga asuk soidam ni samungrok khlai phano borok bono poito khlailia ni so. Tini same exactly obahay nangi tongo. Jisu Kristo paina Kasukha dakti Jisu no receive khlai bedi borok khanana nailaya. Hallelujah. Borok ni buskanga asuk soidam ni samung khlai phano borok bono poito khlailia. 38 kabu sek tongo hake Jisaya diari hai ni salangmani nangphakya subrai jeng sama kok no sabo khnanai tong bini phan no subrai sabo no punuka. Okay, yang tolao pass clarity. Okay, hambai 39 simi ang 43 na 50 zora post khlaji 50 zora verse 50 zora. Okay, aboni bagai borok poito khlai manliya tamni henke Jisaya diario kokbo salangkha borok mokol tan nukthung phia bukhabo ta sithung hnei kaitor borok no nugya khlaikya phia bukhabo sia khlaikya hake borok hamra jakna bagai ani thani kifili phaiglag hnei kaitor sawo Jisaya Jisuni sungsasana nugui bini kok salango abuni bagino bo okok sawo haifano judai hodarok gobangma Jisuno poito khlaikya tamukhe farisairokni bagai
borok akogno phang saragya engya ke borok thumnogo basijagana borok kaitor bai kaham hunjak maslai borok bai kaham hunjak mase hamjago obo sabni kok sawi tong nok saide man actually obo Israel longni kok no sawi tong tangai okok no oro khorsana nangkana hake tangai sanani nangkana hamke because Judai haikaba Jews ni bisingtino Jisu Kristo asai phayo hallelujah tangai hinmale oro tangai okok no sana nangka mane je Jisu Kristo je bosongte asai phake a bosongni borok kobangku borok no Jisu Kristo no sinisi manliya tabuk phano je Jisu Kristo je asai ke borok saimanya ko poito khlaimanya awan bagino seng pui lawon seng nogo 37 no bo borok ni buska asuk soidam ni samung khlai phano borok bono poito khlailiya ni sa Jisu Kristo asuk samung kaham khlailangka asukhe tamnai hamjak mung ya phallangka afro phano borok ni mokol kana nugya hallelujah subrai sing sama kokno sabo khnanai tong bini phanno subrai abono sabono phunoka aboni bagui borok poito khlaimanliya ni sa tamni hinke jisadero kok salangka borok mokol ta noktheng phia bukhabo ta sitheng hnei kaito borok no nugya khlaikya phia bukhabo sia khlaikya ni sa hallelujah so omoro tangi ango jora masa male tini norok khnai tongna Israeli condition rok Israel chikon sase phia juddo buso kotor nangai tongo third world war engna thangi tongo bini against so kabang magana ginin death ro against ung maine bo sasungo basaine tangena okok rok hakaba oje engi tongma rok o bebagno Jisu Kristo phaina sampaka hanai phonugi tongmani marise hallelujah praise the Lord tangmal laidi kabangma judai rok Jisu Kristo no poito khlai phaipano borok phang ke sakhi re phaimanya singam bangin ojaga singnugo haipano judai hodaro kabangma Jisu no poito khlai kya ni jo khlailangya khlaikya tamukhe pharisai rok ni bagui thumnogo basi jagano abahai rok nei borok wan sugui loko buskango Jisu Kristo no borok gosi phairegya abon bangin sing elam bago nugo tomuno loko buskango nang Jisu Kristo no gosi hanke a salo Jisu Kristo bahaino afani thaneo norong gosigla hallelujah so tini Jisu Kristo no gosia angmani bagai sinia angmani bagai reject khlaimani bagai judai bosongrok keba Jews bosongrok bongni abir manto sang nuguyo tongo tabuk juddo tebo ngai mo just chengdropse means tamo Jisu Kristo kasukha sokpainani phainani so nini ani bagai tamo tebo khatong khaja ke tiarangai alert angai ready nani se hallelujah so norok o zohon no tebo srai ke norok poridi that thake tebo buji manayo jaga tebo buji jaknai tongo hallelujah so 44 times Jesus shouted to the crowd ni so if you trust me you are trusting not only me but also God who sent me ni so tolan 44 onadi John baroni 44 tam sijak tong norak ano poito khlaike ano simi poito khlaimani klaya ni sao also God who sent me ano rohana yobo poito khlaimani klayu ni sao hallelujah praise the Lord o Jisu ni bosong hunjak nai rok kaitor je bosong sramuito phaimani Abraham ni simi hakaba Adam ni simi no je lines sotonoito phaimani Jisu Kristo asai nani bagai but kaitoni bosong huni je chongoito phaimani a bosong rokse jepro kaito bini songdari sajla no rohor ka save khlainani bagai borokno mothangnani bagai sungsani joto borokno mothangnani bagai pheba sungsani kabang borokno tabo kaito no poito khlaikya but oje kaito ni bosong hunjaknai Jews rok tabkhon mokol kanangi tonglaiko Jisu Kristo no bokharoi poito khlaisugui manya ngi tonglayo
Aboni bagay o jaga o masaka Jisu Kristo no poito khlayo means not of just Jisu Kristo no sim poito khlaimani klaya sabono poito khlaimani klai haikaba sabono বিশ্বাস khlai kumani kalma bono rohonai no bo khlaimani klayo hunisao men kai to no sung poito khlaimani klai sabon bagay sung belai talika kaham যে যিশুনি বসং হনজাকনাই র তাকনি যিশুনো একসেপ্ট খাইমাইয়া বাট जों ফাতার হানি বরক জেন্টাইল সনজাকনাই র বাসি জাগৈ তংনাই র কালাই সাকৈ যিশু খ্রিস্টনো বখাবাই পইতো খলাই সুব্রাইনি গসিমাবাই তিনি কাইতনি নুখঙ্গ जों বহাইনো জাগা মানখা সেপ মানখা হালেলুয়া প্রেজ দ্য লর্ড ইয়েস পুইলে জিউস রক মানখা আ সেপনো জীবন পিটার সং পল সং but yagulo kalai saka tebu kabang kukke seng kaiton nukuni borok ngi manka tangla Jisu Kristo no poito klai man mani bagai bekhabai ke yasagi man mani bagai hallelujah so next tam sijak tong 45 90 for when you see you are seeing the one who sent me nisau jepro nang Jisu Kristo no poito klai ba kaiton no poito klai mani klayo Tei jepro nang Jisu Kristo no nogo abo kaito no nog mani klayo hunisao. I have come as a light to shine in the dark world, so that all who put their trust in me will no longer remain in darkness. Tam sao jaga Jisu Kristo tam bagay phaikya pohor engai o sangsaro jate o manak ma sangsar kamai thangteng haikab o manak mani sung yogui mantheng abuni bagay se. So that all who put their trust in me, hinisao, je Jisu Kristo bakharo sugo poito klai manai ro borok will no longer remain in the darkness. Tai a manak ma klai tongita tongsiteng haikaba manak mani yok sugoi pohoro tong thogoi khatongi ma tongteng hinise Jisu Kristo baithang pohorngai sungno pohoro to phayo. 47 ko bagise I will not judge those who hear me but don't obey me. I will not judge those who hear me, but don't obey me, for I have come to save the world and not to judge it. So, srai ke saimandi. Oro sung nugo Jisu Kristo paimani sung nan judge klainya bagaya. Bisaro basaro lasima singsa klainya bagaya. But tangi pai. I have come to save the world nisau. Mathangna ni bagai sepayo. Save klainya ni bagai sepayo. Judge klainya ni bagaya. So nang kai toro paike katong khaza tong thogoi khasrangi sepaidi. Nini tamo judgment kerikya. Nini kono bos tamnai aje chaya ahamia no phonogoi sasti rajak mani abahai nini langmau tai kerikha nang Jisu Kristo no bakhabai poito klai mani bai te bukhu bai subrai hini gosi mani bai te kaito ni nokhuni borok mani bai or srai ke Jisu Kristo no gosi langka I will not judge those who hear me nisau je Jisu Kristo ni kok khnai tongnai ro te Jisu Kristo no poito klai naro borok ni bagi judgment kerikha but all who reject me and my message will be judged on the day of judgment by the truth I have spoken nisau. But tabuk Jisu Kristo je poito klayaro. Tabuk je Jisu Kristo no bakha bai poito klay boku bai subrai ni gosiaro. Jisu Kristo no thot thni reject klay tongnai rok. Borok. Tamong nai hin o jaga srai ke sing John 12 ni 48 logo. But who reject me nisau all who reject me and my message je ani kokno the honor the reject klai nerok no tamsa will be judged on the day of judgment is at judgment is halo borok se judge khaijang na hisao so bos thumjak nai hinmani abu chini bagiya ru jara klai ya kare klangjak nai haikabe Jisu Kristo ni bishas klaya poito klaya borok ni bagi se judgment but Jisu Kristo ni kok khnai tongnai the Jisu Kristo ni nukhuni borok je engjak ro kaito ni nukhuni borok engjak ro borok ni bagi judgment kri sungro srai ko nogo hallelujah nor kok borok botte srai ke manana pori naidi or srai ke sejak je ani kok khnaya ani ano obe khlaya haika ani message ang kok saitong mano bishas khaya poito khlaya reject khlaine borok ni bagi se judgment nei o jaga John 12 ni 48 sung nogo 49 khai so I don't speak on my own authority but the Father who sent me
has commanded me what to say and how to say it ni sao oje kokro sajak mani obo hain Jisu Christ banogui saiklang mani ya obo bai thang kaitor bai sarajak mani kok no se bo loku buskango haikaba chini thaniwo tini elambak ni bisingte sengno phurangui tongo obo bai thang kaitor sarmani kok se hallelujah tini kumo bor kiri jagui tonglai bus thumjaknani bagi nang Jisu Christ no bisas khlayo poito khlayo te bakhabai su poito khlai boko bai subrani goisu bini kok khnawo bini musung dik tongo nini bagi judgment khrei kaito ni kok no khnaya kaito ni musung mao tongya Jisu Christ no reject khlainai ro thot thoni hnai ro third ani chani life hnai ro thei thanga tam hnai yapri musung te shanai ro borong ni bagi se judgment nang judgment tangi ta kirijak di hakau sundrota masajak di abo chini bagiya oro bible srai srai ke sijak tongo hallelujah so o kogrok je sajak mani obo baithang Jisu Christ bo bini musung tei salang mani kogya kaito bai sajak mani sadi hni sajak mani kogno so bo sao so 50 say tong I know his commands lead to the eternal life ni so tangi male kaito ni kok abo mo thangjak mo so tlango seng 50 no guna verse 50 baroni 50 tam sijak tong John nok nainai di John ni baroni 50 I know his commands lead to eternal life ni so bini dagi mong abo mo thangjak mo so tlango so I say whatever the Father tells me to say je afani babo sadi hno abo na rok sai knaro ni Jisu Christ ro salam same kokno sengtini serangi tonglayo Jisu Christ ni bisinti ja ongkhormani kok kaitor je sarmani kok tamo bono kok khnai binio asai tongnai rok te tiarang jak rok borok tlangjak nei kaitor ni nukhungo borok ni bagai judgment kri jara kaitor ni kok khnaya kalangi thangjak rok borok ni bagai se judgment borok ni bagai se Allah simung borok ni bagai se atek torok hallelujah praise the Lord ang sawi mano bo dagi mani abo mothang plainai sei hake ang samani omo afa sadi hni samani abose yes fading ke seng buzi like na asuk jorok to buzi like raka age tebo seng thang lai ne haimai nor mungtri ro phaijak no tomon nor continue khlai ding ke continue ang khlai thang nai tomon nor stop khlai si ding ka stop khlai nai hallelujah praise the Lord fading ke John chodoni ek by 2 te 3 na tam sijak tong John 14 na tam sang sijak tong nailen fan 1 2 3 John 14 1 2 3 tam sijak tong don't let your heart be troubled trust in God and trust also in me liso urumuru hai ka ba kabang ma oshanti hai ka ba confused tang din sundruta masa jak din isa o jaga in bukhano kirimong phasingo nang tatlang din isa just kai to no se bishas khala di te Jisu Christ no se poito khlai di isa there is more than enough room in my Father's home no tonnani bagai haikaba amol brum tong thok no ya fanani bagai haikaba khaksang roi tong thok roi mosang roi tonnani bagai kai to ni nogo kabangma rom tongo kabangma jaga tongo nang tawana jati je asuk borok ma kai to no khungo jaga ade engno nei kai to no khungo available rooms tongo sabni bagai nini ani bagai aboni bagai oro John chodoni duyotam sijak tong there is more than enough room in my Father's home Jisu haini saka norok tawana di kai to no poito khlai di abono poito khlai di anobo poito khlai di kaito no poito khlai di Jisu no poito khlai duyotam sijak tong nai di kogoro teb khna tok sijak engan haima tong there is more than enough room in my Father's home kaito no kongo room available khatung khaza sang din nang hallelujah if this were not so would I have told you that I'm going to prepare place for you so
Aboni bagai orte bo srai srai tongo Jisu Kristo baithang salangmani tongo ang norok bagai tong thai srama thangso bane. Hallelujah. Kai to no te available room tongo te Jisu Kristo chuni bagai te bo special ke sanamnani bagu thangsok jakni sao. Ang norok bagai tong thai srama thangsok. Ang norok na Naphaina bagai phaipinai Jisu Kristo salangmani ko go. Hallelujah. Kobro wai norok pes khlai pidi 14 ni 2 te 3 tam sijak tong. John 14 ni 2 by 3 te tam sijak tong nai ni. Ang 3 pori tong do. When everything is ready, I will come and get you so that you will always be with me where I am nisau. Jisu Kristo salangmani kok ang norong bagi tong thai srama thangso bai tongo. Tei jepro ready ngo afrang norok no Naphaina ni bagi phainai. Tei mol brom ni bagi ang bai khemang norok tong iman nai hinisau. Ang je tongmani thayo. So Jisu Kristo je tangmani chini bagi nok 2021 বছর slai sakang salangmani kok tabuk afrun simi tangmani. Hallelujah. 2021 বছর busukke naithokong khanabo. Abon bagin Bible sijak tongo asini tong thai ni jakani tui. Waishapono nugiako, waishapono kebo wan sugiako, kaisa mokol phano nugiako abahai jaga se chini bagai Jisu Kristo sanamui tongo. So khatung khajang sidi te belai khasrangai Jisu ya prisha pai. Hallelujah je dino bo phayo kar jagyawi thangnani bagai tiarang sidi. Sangsar paile busy income rang dofa hanlaimang Jisu Kristo phaipro kare kepleno aboni bagai se norok tabung simino wan sugui ya prishedi te kaitoni kogo basa faidi. Hallelujah. Kaitun no enough room tongo. Chini bagai Jisu Kristo belai nai thokke sanamui tongo. Anok abisingo se asanamjak Jisu Kristo ni baithang bai arasa sang tongoi nai bahaike molbrum ni bagai bahaike belai tong thogui. Hallelujah. Praise the Lord. So fighting ganke Acts egni 10 ni simi 11 jara tam sijak tong phari sang naile the promise of Christ return. Acts samung egni 10 be 11 tam sijak tong samung egni 10 be 11. Samung egni 10 be 11 tam sijak tong Samung chapter 1 verse 10 and 11. Hallelujah. As they strained to see him rising into heaven, the white-robed man suddenly stood among them. Men of Galilee, they said, why are you standing here, staring into heaven? Jesus has been taken from you into heaven, but someday he will return from heaven in the same way you saw him go. Hallelujah. Afro Peter song Jisu Kristo no thangmani nokha chokta ho tisai tlang jakmani. Hallelujah. Praise the Lord. So abo haikeno Jisu Kristo hain hai phaipinai ni so. But someday salsa ni so he will return from heaven in the same way you saw him go ni so. Hallelujah. Praise the Lord. So Jisu Kristo sangsara phaika tisai tlang jaka kogri klang na phaipinai bo phai tong phiro suno na phainani confirming sidio bole orosing Acts chapter 1 ni 10 11 osung clear angka. Hallelujah. Praise the Lord. So oba hakeno sing 1 Corinthians so thanglayan tak phadi 1 Corinthians 15 ni verse 51 15 ni verse 51 atam sijak tong atebu sing clear ang layan 15 ni 51 1 Corinthians 15 15 ni 51 istam sijak tong 51. But let me reveal to you a wonderful secret, Niso. We will not
all die, but we will all be transformed. So, hallelujah. Basta khna to kok na. Nor kok bro wai sab gana tong please nor share klai di hake tai baksa English buzia tong bro buzina share klai di. They aba ke say tong 52 nga ke it will happen in a moment, in the blink of an eye, when the last trumpet is blown. For when the trumpet sounds, those who have died also be raised to live forever, and we who are living all also be transformed. Hallelujah. Chini basak o basak no sa tay tong lak katal basak no sang manay je thei thang jagrok borok bahai no mangkhor ni basanai te katal basak bai ke basanai ni so je kathang tongnai rok bahai no o je sungsani basak no yakar klangnai te katal basak bai ke transform ngai. Hallelujah. Makhang rok same no tongnai but katal transform clear nai ni sung so body no je dino Jisu Christ so na Naphaina ni phainai. Narok 1 Corinthians 15 ni 51 52 poridi clear rangnai. 1 Corinthians Corinth 15 ni 91 by 52 15 ni 51 52 tam sijak tong nai jaga. Hallelujah. Let me reveal to you a wonderful secret. Obosoi secret kok tam male kemo borobne bisas kaya pangon bar obono kubi kok tamo. We will not all die. Sengzoto no thiyah ni so. Tam ni so jaga we will all be transformed. Sengzoto no katal basak ba kesa transform by nai. If it will happen in a moment ni so. Belai kisah zorawo nong ni thangnai. Bobahai zorawo. Mokol pilik masuk zora bisingono. Joto no obahai basak katalo transform by ni so. But we will all be transformed ni so. Thereby when the last trumpet is blown, mane oje bem kotor khorang je prupungo afruno omohairo ngai hinisa. Hallelujah. For when the trumpet sounds, those who have died will be raised to live forever. Nisa khorang pungnai abem kotor khorang je prupungnai. Hallelujah. Afro bebok no Jisu ay baksa thangnani bagay akatal basak no sengman bainai. Te tam saujaga and we who are living will also be transformed. Jara kathang tongnai borok bahai no katal basak no manai ni so. Manan jara thei thangjak Jisu no poito khlai subrai hine ko siwi borok katal basak bai ke basanai te kathang tongnai rok bahai no katal basak bai ke Jisu Christ ay baksa thangi manai. Hallelujah. Table 1 Thessalonians chapter 4 verse 16. 1 Thessalonians chapter 4 verse 16. 1 Thessaloniki. Kokbro baike chair ni 16. 1 Thessaloniki chair ni 16. Chinese tam sujakto. For the Lord himself will come down from heaven with a commanding shout miso. Galoi khorang kotor bem kotor khorang baike achuk nahani sini subra Jisu Christ on khori phainai hiniso. Hallelujah. They with the voice of archangels and with the trumpet call for God. First, the believers who have died will rise from their grave. Jara Jisu Christo no poito klai theinarok borok puila abem khorang kotor pungpru Jisu Christo suknahane ongkhori phaipru borok puila basa granai hinisau jara theijakrok mangkhorok phobjakrok. Hallelujah. Aboni yagulose jara kathang tongnai rok borok bahaino katal bwsak bai ke transform ngai basanai. Afur siri khogoi dagima kok khnawane swari okra samani kok khnawane kaitoni totro khorang khnawane hake subrai bo sakno chokna hani ongkhori phayane
Kristono poito khlai theinarok borok puila thangui basagranai. Hallelujah. Praise the Lord. Sangsani theimungno kirjagi tongo. Theinani slaisa kang Jisuno yasakdi. Theinara tainang kirigla. Hallelujah. Jisuno yasakjak. Hangke theida thang, sogoida thang, kosogoida thang. Tai sinta khlanya nangenang. Tang mala Jisuno poito khlai theinarok. Jedino Jisu Kristo phainai borok sakang basagranai. Saubai thangnani bagai Jisu baike a permanent kaiton nukhongo thangnani bagai. Hallelujah. Abni bagai nang barbar masao Jisuno bukhabai poito khlaidi. Bukhabai subrai hine gosidi temo thangjak mang bodolo khobjak paidi. Hallelujah. Praise the Lord. Tangla first priority borok samannai jara Jisuno bukhabai poito khlai theinai rok bukhabai subrai hine gosi jagro theiman yagulo puila Jisu Kristo je prophayo borok sa puila basanani siap manai katal basak manai abon yagulo jara kathang tongnai rok borok. Hallelujah. Khasrang jakung namle saimen rok mukhang no yangi interest rok da main yangi to ayam phasing rok ta thangdi khonjo ke krak indi kaituni kobose. Hallelujah. Praise the Lord. So oba keno Thessalonians solo to sung nukha sung sotro sung nukha thangka ke te clear no 17 no sung ajaga tam nokna hinke 17 no tam sijak to. Then together with them nisau jotron thanchake we are who still alive also remain on the earth will be caught up in the cloud to meet the Lord in the air nisau. Then we will be with the Lord forever nisau. Hallelujah. Abon yagulo se jara kathang tongnai rok bohaino Jisu Kristo bati sai tlangjakne bagi jotono pal kheti sajaknai te forever permanent molbrumni bagi sang Jisu Kristo aprke tongui manenai. Hallelujah. 1 Peter rogle tam sijak tong phari sung nailena hambai 17 rok nokha ulo subrai bai nokha malanya bagi chung kathang tongnai rok borok bai baksa mane thui puila Jisuno poitoklai theinai rok borok basagranai ga borok thangui tongba borok bai baksa sumhain sumoyo tisai trangjaknai nisau hake abo baino chung subrai bai mang ma tongnai nisau. Amen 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 sung subrai bai mang tongui manai. Hari ke sung 1 Peter thanglai ta 1 Peter 4 ni 7 by 8 tam sijak tong 1 Peter 4 ni 7 by 8. Hallelujah. 1 Peter 4 ni 7 by 8 tam sijak tong. The end of the world is coming soon nisau. Saiman ditabule. Sangsar ni paithak sal phaitongo. O sangsar ni paithak sal phaitongo a paithak ni sal. Therefore be honest and discipline your prayers in your prayers nisau. Sabuni bagino surima baike discipline ke tiarangi tongdi nisau. Most important of all, continue to show deep love for each other. Hallelujah. Hamjak mungno phunuk lai sing tonglai thaitabu. For love cover a multitude of sins nisau. Jepro hamjak mung kuplongo ar sumsok te kaplayang imanya. 8 no best clarity 1 Peter 4 ni 8 tam sijak tong. Bebagno paina naikha. Yes. Second coming paina Kasukha o sangsar komona nai tongkha paibeinya nai tongkha. Norok suri sanna bagai sak soidi nisau. Kaitur be kok salainani. Kaitur be relation ni bagai se norok belaike indi tai sak soidi haikaba norok ni besak no bedo giradi. Hallelujah. Sangsani kabang ma pailaya hoilaya abono important remani slide phano tibu kabang kaitur be kok salani bagai kaitur be relationship build khlainani bagai sisawi tiar ke tongnani bagai abuni bagai se tamungnai sak soidi hakaba tiar angai belaiken kaituni phasingo mang sundari tongdi kok kotor ke hai norok kising norok kaham ke hamjak lagi nisau. Hallelujah. Sini hamjak mung condition ganang hamjak mung ya unconditional a godly love a agape love baike a kaituni hamjak ma baike chini bisingo bahaino chung kising sing hamjak lainani nanglai tabu.
Tamle jepro abahai hamjakung kabang ongo sumsok kabang mano kholob jago kamai thango kese nangi thango hamjakmung je jaga tongo sumsok hamya sitra tei kaplaing phaimanya aboni bagino sungsani condition ganang hamjakmung baya a unconditional agape love baike phadi sing kuplong layana tei hamjakmung baike sing kuplong ang layana hallelujah haikese tamnai a pai thakni salo sing joton tiar ke baksak ke ready ngi tongke Jisu Christo phainai bini swari rok sing noti sai tlang phainai hallelujah praise the Lord kasrang jakda 2 Peter tari 2 Peter sing thanglayan tabuk tebuk srai srang layan 2 Peter ni 3 ni 8 ni simi 13 jora tam sijak to 3 ni 8 ni simi 13 jora Tini at ni simi 13 jora sing polilayan. But you must not forget this one thing ni sao kaisa non ta pok jabai ni sao tamabo dear friends a day is like 1,000 years of the Lord and 1,000 years is like a day ni sao hallelujah kai to robo mahina di 1000 bosor no abo salsa hai te salsa na 1000 bosor hai ni sao it's like 1,000 years of the Lord and 1,000 years is like a day ni sao hallelujah kai to ro salsa no 1000 sal hai te 1000 sal no salsa hai khazan ta khoro noro okong no tapok di kai ton thani nokha salsa bo nokha bisi sai hai te nokha bisi sai no nokha salsa hai hallelujah tongkho tikisa tongthograna tikisa hani nang sangsar phasing khegi ta thangni tamla kaitor ni thaniwo 1000 bosor no salsa hai te salsa no 1000 bosor hai nang kaitonia ongkono tamla buji sugui mannani belai tugo sabuni bagai nini ongko baike yapri shawi tak lama tak korodi hallelujah praise the Lord the verse 9 tam sijak to baksa borogrok subrai bo kok rmatino khlaina lero hnoi wan sukma haino bo leria hai engyawi bo norokno khalogi tongo khoroksa phano komor thang hnoi bo naya bebagno borokni sumsok yakar thang hnoi se bo nayo nono tini chance rei tongmani nang tini salkatal mani tongmani haikaba tabuk phano Jisu Christo phayangi tongmani main reason tam honmale nono bon wait khlai tongo nono bon naisingi tongo jate nang ta karjak thang Jisu Christo je din phayo adin nang bo ta karjak thang nang bo boy baksa thangi manthang nang bo kaito nukhong molbrum bagi tong manthang abuni bagi se naisingi tongo tang male kaito khalogi tongo khoraksa phano komor thang abo bonaya bebak borokno sumsok yakar thang tei mathang jak thang abo se chini kaito nayo hallelujah busak chini kaito kaham naidi verse 10 singnogo subrani sal sikok haike se phainai hallelujah singjotono saimano sikok nukhongo jepro hapayo bufro phainai ke saimanya same aba haike no Jisu Christo bo phainai asalo nokha gurum sawi kamawi thangnai hini saw nokha se gurum sai kamai thangnai ale nokhani sal tal te athukri ro kamawi thangbainai sangsar bai bini aro tongmani bebak no kamawi thangbainai hini saw hallelujah sangsar yangkhong dultui duljaknai bebak kamai thangbainai nang je tal nogui tongo krai thangbainai sal nogui tongo krai thangbainai athukri nogui bebak kamai thangbainai but tini sukjora kamari yakho tini sukjora nono anon naisingi tongo tangai because bosuno bathara musung jagya jotono mathangjakteng jotono kaito nukhonga hapaiteng bebak borokno seibungteng abono kaito musung jago phiaba tini phano kabang borok Jisu Christo na kothoma kaham o mathangjak mung kokno khlamani yagolo phano reject khlai tonglayo kaito no neglect khlai tonglayo dhot thni yapri paithang musung tei sei tonglayo hallelujah but saimani kaito non tini wa hamjago nang dot phan hanteng kaito naslepan tongteng tini nang khaki philamo sungke nini bagai ba chance tongo nini bagai ba lama tongo nini bagai ba haino kaito
tabuk phano bini yafa phelai na singjak nono kebagui moton soi bini nukuni borok khlai narani. Hallelujah. Praise the Lord. So 11 al tam sujak tong verse 11 phari pori layane. Verse 11 tinni 11 2 Peter tinni 11. Since everything around us is going to be destroyed like this, what holy and godly lives you should live. What holy and godly lives you should live. Hallelujah. Praise the Lord. So bebang se kamai thana nai tong kangke tabugle nini ani life sang boba hake thangi tong thai wan chui nai sidi. Hallelujah. Nini life boba hai busuk bom hai jaga basal jak nang. Looking forward to the day of God and hurrying it along. On that day, He will set the heavens on fire and the elements will melt away in the flames. Okay, korso kog robai page klanya 2 Peter 11 no. Hallelujah. Tebe sung serai kara nailena 11 te 12 te 13 kog robai tam sujak tong sengar clear ang layan taisir. 2 Peter 3 ni 10 jara to sung porika 11 12 te 13 kog robai tam sujak tong. Hallelujah. Praise the Lord. Ang kaklay nor belay tong thokjak. Kebo totong pes klay nei kog work by 2 Peter 3 ni 11 12 13 arti banang kog mani kog sujak tong. Hallelujah. Praise the Lord. So abun no go jago we are looking forward to the new heavens and so. Tero ko tam sa sung a katal Chwngno ha abono sunai singi tongriso and new earth akatal ha. He has promised a world filled with God's righteousness. Kaito ni musong watamo. Oze sumsoganang hano norui katar ha katal Jerusalem katal Chwngno ha katal hano rui. Bless klanyani. Hallelujah. Praise the Lord. So abuni bagino akatal Jerusalemos habnani haikaba akatal Chwngno hawo akatal art katal hawo. Hallelujah. 11 12 page khlai 11 to 12 11 12 13 tinta verse chungkhe kaitor rana hnei kogrobani a ha katal bai nokha katalo naising itongo. Hallelujah. Nini naising ma bobo obo tab question gari katal paiteng dala nok tangai mantheng daki makajak theng kabangma naisingma kabangma expectation borok di nini ani naisingma expectation haikaba a wait plaitung abu bobang thai male akatal Jerusalem ni bagai akatal hani bagai hale abun to sisini naising thai abun to sisini khatung thai thai abse borok ka hamrok tong arose borok ka hamrok tong bainai ni sau o sungsar borok ka hamrok ni bagia chini borok ka ham kai tur tonglai borok ni bagai hingkangke katal ha katal nokha katal Jerusalem arose borok ka hamrok tong bainai ni sau. Hallelujah. Praise the Lord. So abuni bagai na tini nini ani besok tong thok ma ang thai hage khatung khaza kai tur ni a pleno besok ke khabera thai kai tur ni sabjak a sap mongrogo. Hallelujah. Tini kamu borok sungsana hamjak layo jan pran rui income khlai koti ni jaga pailai building kotor tangi tonglai ta tang dile hinya ang hake ab tangmani saya bu hinya but abo no te ase khatung khajang ma haino kaitor chini bagai atong thai sanama thayo thanani bagai khatung khajang di Jisu Christ phaina Kasukha asalo chung jate karja gyawui tiar khebasawui naisingei. Hallelujah. Tongma bai bo kalai sekasang na trangai manteng aba haike seng tiar ke tong thai but tini sukjora azora engya ko aje
second coming sok payako reason ke obono bosna hamjago tapon kebabon borok Jisu Kristono receive klayako borok bahanya yasak paiten borok bahanya kaito nukun borok paiten kaito obono musung jago abon bagino sono chance ruitong grace ruitong faidi saimandi asal panya naitongka as grace prayer panya naitongka abon selai sekangno Jisu Kristono sing bekhabai ke puitu klaye bini nukuni borok englaye hallelujah tei khatung khajaka katal ha katal nokha katal Jerusalem ni bagai sing naisingi tonglayana praise the Lord oba hakian fighting gang ke sing Revelation nailation tabu Revelation 22 ni 22 ni 20 by 21 John haga John je phunuk jakmani hallelujah sing John no saimano Jisu Kristo kanta bujok probo tongnai te bebak jorawono Jisu no asawi bini ganamang rekari tongnai hallelujah Jisu ni phano depend khlai ni phano avoid khlai ang sia ani Jisu siu ang bini wase khatung huni tongnai John hallelujah bo phunuk jakmani hallelujah thinang no tui a second coming no tui Revelation 22 ni 20 by 21 tam sujak tong sing obono paithak Bible verse nailena tini ni bagai paithak Revelation 20 ni Revelation 20 ni sorry 22 ni 2021 22 ni 2021 22 ni 2021 paithak verse Bible ni He who is faithful witness to all these things says yes I'm coming soon paithak Bible ni paithak koktam khnadi ang phaina Kasukha ni saw Jisu phaina Kasukha ashal belaina sampasuka obo tini horopanang mano au khana phongupanang mano atini dina phanang mano but belai gana suka sampasuka abon bangan Bible ni paithak koktamo yes I am coming soon ni saw Jisu phaina Kasukha hallelujah amen come Lord Jesus ni saw may the grace of the Lord Jesus be with God's holy hallelujah o kogrok bebak no kubuise hinai sanai bohai hinai sao ni sao kubuino a ang daktino phainai kubuino yes kubuino belai kubui Jisu Kristo daktino sokpai senai amen subrai Jisu nung phaidi hallelujah subrai Jisu bebak no khairok thang ni sao hake tabule sini khatung khaja belai kene kwang thai Jisu Kristo singo sungsaniya ba suknahani borok siba Jisu Kristo nga Naphaina Kasukha ba samo khatung khaja ga bini phasingno mokol kai horoi khonjo ke belai sango kaitoni kokba ke sangori khawoi te kaitoni kokba ke kchungi hallelujah tamo Jisu Kristo phaipro kalai sakino sang thangi manani bagai sang tiar ka tonglayana sengsani mungsa suk sengsani kebangma mana musung mana tei o phlaka phlangnya oi kaitoni kok goseseng kebangko khatung layana haketamo Jisu Kristo paimani salo sengkebo karja yang natei fading ke sengzo to kaitona hambair layana miri kok thani bagai sengno phurangmani bagai o ratha khara mastiki shikere lare badagara mastiki hallelujah o yakha rana khara bosti ki shukoroto tholori matha khara tebo hambai Lord tini salo ozorawo nini kok thaibe ki nang bless khlaimani ba phurangmani bagai nang phaina Kasukha subra Jisu jeng elambak ni kok bai ki tini bujiman suka te belai khena khatung khaja jeng reding laijak nini kok thaibe ke nang tini phaike tabuk phaike tini busung thangani bagai tiar bebak nin thani afar te lo tini patiently nini kok thanya khanana bagai laibo phaijak borok ni sako angnin thei kathana sarsawiro borok belai hamsa jakse kahamse katharse mazra kreisilo
Hambai Lord nang asukatha kaham mazra kereke nang saina mani bagai. Nini sakao nini bisingti Lord sini sakao belai kena hamari kuplong itu. Apa sini langma tamanang nang siu. Sini katungma tongthokma asama nonosi subrai. Sengsani nangma rock apa nang si sini bagai arrange klainai. Nangka babu kaham. Lord seng belai katung khaza dakti ke nang thaisidi haget seng teibo katung khaza ke nono lobi marani chukna haus hogi mani yagulo. Mol brom ni bagai. Apa bebak ni thani ya paro. Hambai chini nukungo chini langmawo bebak nangmawo te ya priwo nang bless khlai chubai naikuri tongmani bagai. Accident nang ithimung chini bagai krei virus bai thimung chini bagai krei bemar bai thimung chini bagai krei kaplai simisi nini mong kusuk ngaiza tomong simisi. Apa chini langma ani life nini silo bebak ni thani ya paro. Nang sani kibiya ya karya lo. Hambai Lord hambai ini hamzak muni bagai. Bora Jisu ni mong baise apa nin thani hambai ri sano. Ngati na sanang siteng kana bohanya sengkai tan kok serang lainai tiar ketong baidi. Amen. Maktri kaham bai ke sengtiri maktri thangnai ang Jisu Kristo mong bai ke declare klayo.